Nyob zoo na yom, nyob zoo no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg sawv daws yom. Tau peb hnub no mas nkees tiag tiag, tu tu nkeeg lawm, mus ua hauj lwm peb hnub no ces txog tsev ces sab sab ces pw tau peb hnub no xwb yom. Ces tsis khoom dam video los yog tias tsis dam video nej saib li na. Peb hnub no kuv tus niam tsev wb yuav tuaj mus hlais qhov nqeeb me me coj los, tag kis yuav coj mus ua tsev rau me nyuam no, thiab uas wb tuaj mus xyuas txiv tub yib na, tub yib, tub yib coj mus noj thiab, seb leej twg ho nyiam yuav los coj muag na, muab luam ib, muab luam tub yib tais, hau tais ob txheeb nyiaj na. No cov phooj cov ywg cov niam cov txiv, kuj txhob xav cas thiab yom, noj lub txiv cuab thoj na, tsis yog nej noj yom, thov caw nej nrog kuv noj ua ke na. Lub caij no lub caij txiv cuab thoj siab kawg nkaus li lawm thiab, ces nrog kuv noj ua ke na. Thiab tas ntawd nej txhob maj mus dab tsi, rau wb mus, seb mus hlais nqeeb thiab mus ua tub yib zoo cas na, es rau qab mus nram teb no. Nyob zoo, nyob zoo rau txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv tus me txiv tsev wb yuav mus hlais ib qho nqeeb coj los mus ua tsev rau cov me nyuam yaus kawm ntawv no na. Nej nrog wb mus thiab ho nrog wb mus de txiv tuaj yib thiab na. Peb mus ua ke na, zoo cas na. Twb tom no, muaj ib tsob kua txob no, siab kawg nkaus na. Cov no kua txob Hmoob, tsob no kua txob Hmoob qab ntsis kawg nkaus. Thaum yus noj tsis mob plab mas noj noj tau kua txob mas o, tsuas yog muaj kua txob no xwb mas ntsws tuav ib tais tais ntsws ub ntsws no noj mas txaus siab tshaj, kuv yeej qab hlo kawg. Tiam sis nim no ces mob mob plab ces noj tsis tau heev lawm, ces tsis tshua nqhis heev na. Zaum na, peb yuav mus de tsob no ntag na. Tsam no ces yog uas 4 moos los yog 5 moos yuav tsaus ntuj ntawd lawm, ces tshav kub kub kawg nkaus na, ces thauj ib qho me me ntawm lub hauv paus no saud, ces peb nce ntawm no los saum de tsob no lawm. Ncw kawg nkaus thiab siav siav lawm na. Cov no ces yog ib co coj mus tsau cawv los yeej tau, coj los hau noj los tau na, hau noj ntse ntse kiag no xwb los tau na. Qab kawg nkaus li na. Saib kuv tho tom no, peb nce no los saud saib zoo li cas na. Kuv tus me txiv tsev tab tom txiav saud na. Saud. Ncw li na. Loj tag, loj kawg nkaus li. Daj rhuv, leej twg nyiam yuav mas hu tuaj na, hu tuaj mam de no ne. Siab kawg plaws na. Tsuj kaw lawm yuav na. Ntxawm muab kaw los cuag. Koj lub ni. Tau neb nug dab los? Tau neb nug xu mas los? Mus lawm. 10 txheeb xwb. Es twb dom 8 txheeb ni. De tau npaum no lawm na, ib qab kawg. Me txiv tsev tab tom deb deb, nws de tsis tau, nws tab tom muab tus pas nplawm kom nws poob na. Qab tshaj li os. Nrog peb noj, nrog peb noj txiv tuj yib os. Txav tshaj plaws. Siav tshaj plaws na. Ib co twb qhuav tag nyob saud na. Ntawm cov zoo nkauj xwb. Nplooj ntau tsis pom kuv tus me txiv tsev kiag na. Nyob puag saud pom ib qho me me liab liab hais tias nws lub tsho no xwb. Ntuj ntsuab xiab li thiab, kho siab tshaj plaws thiab na. Deb deb ntxhab li os. Cov nplej tuag tas na. Thaum peb twb tuaj txaws nplej rau thaj chaw no thiab tiam sis mas xyov cas nplej ho tuag tas nplej ho tsis tuaj na, ces ib zaug tshuav cov nroj xwb. Tag nrho qhov no rau puag tid peb yeej txaws nplej tag nrho na tiam sis mas nplej tsis tuaj ces ib zaug ces tshuav qho tus qho tus xwb, ces cia tsis dob na. Niam ntxawm tab tom khaws txiv tuj yib. Ha, hais wb, xyov tes tso cawv los ua cas. Poob ntau tshaj plaws na. Sob tau mas cov los. Tau ib qab kawg no tsis tau puv kawm li na. Ib kawg loj kawg nkaus na. Tsis nco tej lub loj tiag tiag. Haj khoom xwb lauj. No tsis coj mus hau noj na, mej tsis lwj lwj. Tsav nej tus nyiam no hu rau peb, peb coj tuaj muag na. Loj zoo nkauj kawg nkaus na. Rau siav lawm lub caij no lub caij siav na. Nej cov mus nyob nram nroog mas tsis tau noj na, peb cov nyob toj siab no mas thiaj tau noj xwb na. Qab kawg nkaus li na. Nyob toj siab no ces kaj siab lug xwb, tsis nyuaj siab qhov li na. Tsuas tsis muaj nyiaj, nyuaj siab qhov tsis muaj nyiaj xwb na. Yog huab cua ces ob laj cua lug kho siab kuav xwb. Tsob tom no kuj yog, ntawm no kuj peb yog txiv tuj yib tag nrho na. Cog tau ntau tsob kawg nkaus thiab. Kuj txi txi lawm lub caij no tab tom siav na. Tom siav lawm xaiv tej loj loj coj mus hau noj xwb. Puag tom no na, hau noj xwb. Tsau cawv thiab tsau los lawm. Tsau los mas. Yib no ib txhia lawv coj mus ua cawv, ib txhia lawv coj mus tsau cawv na, tsau cawv haus zoo haus kawg qab kawg thiab na. Nej cov nyob rau sab teb chaws Amelikas los yog hais tias sab teb chaws tom ub puas muaj na, tsis muaj xav yuav mas xa tau tuaj na, na. Tseg tau ib ob lub hlis tsis ua cas, tsis li tsis tas ntawd muab qhav qhuav ces tau me me xwb ces coj tuaj sau cawv haus kuj zoo kawg nkaus li na. Zoo haus thiab qab zib kawg. No yog kuv txiv cov liaj na, kuv txiv cov liaj. Peb xyoo no kuv txiv los laus ua tsis tau na, cov liaj no na. Peb xyoo no ntej tseem hluas zog mas ua tau zoo kawg nkaus thiab tab sis los ua tsis tau, peb cov me nyuam los peb tub nkeeg peb pab tsis tau, txiv ua ib hnub li ces ua tau ua dig no xwb na. Ces ib pliag yuav mus hlais ob lub nqeeb nram no thiab mus de ib lub paj tsab nram no coj mus ua qaub noj yom. Hnub kuv tuaj de ib lub tim no lawm. Nag hmo ces xav tias yuav ua ib qho video me me rau nej sawv daws tau saib no los, tiam sis mus no no cuaj hlis ho cawv qaug cawv li qaug cawv li ua tsis tau dab tsi li ces kuv thiaj tsis tso na. Ces hnub no ho tuaj mus ncaj ntawm no ces ho tuaj mus thaij me me tej pas liaj pas ntses tej nyuag tsawb nyuag txiv xyoob txiv ntoo no rau nej tau saib tias tam sim no lub sij hawm no peb teb chaws los yog tias pem liaj pem tsev pem teb no nyob li cas noj cas zoo li cas no na. Lub hauv zes qab no yog kuv tij laug lub no na, ces twb txhawv txhawv lawm. Muaj ib zes no yog kuv txiv muab rau wb ua no tab sis wb niag twb tub nkeeg thiab sib mus ua zog xwb ces tsam tu tsis tau no ces tsis kam ua na, tsis kam ua kom tus tij laug nkawd ua xwb ces nkawd ua xwb. Lub pas ntses no kuv txiv muab tij laug nkawd ua na, ces kom wb ua zem ntawm no no tab sis wb ces ib qho los tub nkeeg ob qho los yog sib mus ua zog rau no ces tsis khoom los ua na. Khawb tag zog ntau kawg cov liaj no na, khawb txhua tes khawb nkaus nkaus xwb na, tes khawb thiab tes haiv nkaus xwb yom. Yeej tsis muaj tsheb tuaj ti ntawm no thiab tsis muaj maiv haiv ces yeej tes haiv thiab tsheb haiv, tes haiv nkaus nkaus xwb na ces ua tag dag zog tag koog ntau kawg nkaus ne. Lub pas ntses na, kuj muaj ntses thiab mas tab sis muaj tsis ntau heev lawm. Ces ib pliag yuav tuaj hlais ob tsob nqeeb ntawd thiab de lub paj tsawb no ces rov qab mus tsev lawm na cov phooj ywg na. Paj tsawb no mas ua tsawb ua qaub noj mas qab tiag, cov no na qab heev, ob lub nkaus coj muag los yeej yuav si na. Nram tej nroog mas yog cov no mas koj tseem poob nyiaj yuav cov no na. Tab sis pem yus no mas cog tau ntau, xav noj twg nyiam noj twg tau noj li xwb na. No kuj yog ib co nqeeb, hlais cov nqeeb ntawm no coj mus ua tsev rau me nyuam nyob, me nyuam mus kawm ntawv rau lub xiab plaub lub xiab tsib cuaj hlis no na. Tag kis ces yog mus ua me ntsis qhev rau me nyuam kawm ntawv na. Ob, pem tej tsev no mas kaj siab cua laj lug, tsis zoo yam nram nroog sov sov ib kiag na. Kho siab khuav, zoo siab tshaj plaws na pem tsev no na. Kawg kuv hlais tau ib pob nqeeb lawm na, hlais tau pob nqeeb thiab de tau ib lub paj tsawb kawm no. No lawm, yuav ev coj mus ua qaub noj na. Tag nrho leej no twb yog nqeeb xwb xwb na, tsis ntau heev. Ces wb hlais tau lub nqeeb no ces wb yuav mus tsev lawm peb, mus saib cov ntses lawm pem no tso mus tsev na. Kuv txiv cov ntses ob hnub ntawd wb yuav ib zaug no ua dej nro reeg no tod xwb, yos tsis tau ib tug saib li na. Dej nro li lawm thiab loj zog na. Sib koj no na, txuj lom, sib koj txuj lom coj mus qaub no. Ub, lawm, ua no cuag tsi no xwb. Ntawd lawv kho kwj dej. Koj tiv tiv cov tiv ntag na. Cas kuv tseem hnyav mus no nrad ne. Nrad peb li liaj li teb na. Ces Ntawm no yog muaj qaib tso qaib qus mas zoo tso kawg nkaus li na. Puas saib kuv yuav puas tau, yuav ib nkawg ob nkawg tuaj tso rau ntawm no. Tuaj yug qaib qus. Muaj hauj lwm ua lawm ces tuaj yug qaib qus rau no xwb na. Caij no mas ntshe khiav, ces mas xauj pem teb kwj ha pem no ne. Zoo na, yog peb tuaj yawm qhov quav chiv ntawm no rau kuv tus ntxhais coj mus rau lawv cov paj no na. Peb tuaj yawm no quav qaib quav npua xwb. Kawm ntawv tsis txawj ces kawg tuaj yawm quav npua no. Kuv poj niam no kawm txawj zog, kuv poj niam tsis kam yawm. Txawj zog yawm. Poj niam heev tiag, poj niam tsis kam yawm. Kuv kawm ntawv tsis txawj ces kuv yawm. Tab tom yawm quav npua. Tshaj yuav tsis, nais, neb txhob tuaj no na, muaj cua nab na. Yawm rau ub na. Cua nab no na. Ua nyab, koj tuaj tsis tom koj tas nyab ua nyab. Nco txawm tsis tuaj txog no na. Tom tas no. Li xwb pob. Yuav ntau zog. Los, khawb ib tug kaus koj wb coj mus cog pem tsev. Tsis yog nqa cov kaus, kaus ib koj ho. Ib zaug tab tom tuaj tam sim no ces nyob twg hauv. Hnub kiag no. Qaib quav npua. Tsis zoo tag tag. Leej nab tsaj no los? Leej qho xwb os. Tsis zoo xwb. Tsis zoo nkaus xwb. Ntawm no yog ib lub nkuaj qaib na. Nkuaj qaib thiab ib lub hav tsawb me me ntawm no na, ntawm tog tsev kiag xwb. Ntawm no yog kuv niam pog lawv lub tsev na. Ces li no wb mus hlais hlais nqeeb thiab de zaub thiab, wb tuaj yawm peb qhov chiv no tag lawm ces tag hauj lwm hnub no na, tag hnub no ces tig mus saib seb lawv ua tsev li cas lawm xwb na. Ua tsaug lub sij hawm puag thaum kawg nej rov qab los txog no na, ua tsaug ntau kawg nkaus li os, mam nyob zoo nej sawv daws na.